Nɛr mal kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr banɛ liŋ kɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Ti kɔn kɛ lɛr da̱ŋ rɛw, lɛr nhiam, kui̱ commissioner duŋ ja̱a̱ni mi ci li̱w rɛy wec kä Juba. Lɛr rɛw dɛ banɛ ruac kɛ kui̱ wut kä mi jɛn cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ tëk Doctor Riek Machar, cɛ jɛ kɛn. Banɛ cu rɛy lɛr kɛnɛ mɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱rɛ jɛn wä ji̱n dee subscribe. Ko subscribing jɛn duɔ̱p dan bi channel bi jɛ support kɛ jɛ. Kä go̱rɛ jɛ bɛn wä ji̱n dee notification bell dee jɛ cu tuany mi tëë lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cu bɛ kä jɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Former commissioner duŋ Twic East County, la wut Dinka, mi la kuäär Twic East County kä Jɔŋlei, cɛ li̱w rɛy wec kä Juba. Wut ɛmɔ cɔal cuɔ̱ɔ̱dɛ Dɛŋ Mabany Kuɔt. Dɛŋ Mabany Kuɔt ram kɛl mi ci kɔn a commissioner kä Twic East County, kä dhɔr ja̱a̱ni. Ram ɛmɛ a wa jɛn, ca jɛ kɔn naŋ duel lual ni kɛ India, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ti ŋuan mi cɛ raan moc kɛ juey la ɛ naŋ duel lual wec dɔ̱diɛn. Ca naŋ kɛ India, mi ca naŋ kɛ India ca jɛ jek ɛn ɣöö jɛn tëë kɛ juey mi di̱i̱t. Ɛn juey ɛmɔ cɔal ɛ juey cuany, mi cɔal kɛ hepatitis B. Hepatitis B tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, sometime la jek kɛ kɔaŋ jek jɛ kɛ dup ti ŋuan. But juey ɛmɛ ca jɛ luäŋ thilɛ jɛ cure. Mi ci wä kä wi̱i̱ diaal kɔn tin te raar mi hepatitis B ca jɛ luäŋ kɛ mi kua jɛ kua wɛl, kua jɛ jek thilɛ wɛl. Kɛ jɛn ce̱tkɛ cancer bä. Jɛn ɛ juey cuany. So ɛn juey cuany ɛmɔ mi cɔal lung cancer, cɛ wut ɛmɔ cɛ jɛ näk. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛ nyuac kɛl cɔalɛ Dɛŋ Mabany Kuɔt, kuäär mi di̱i̱t. Jɛn bä ŋuɛt di yɛn thur dɛ di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr rɛw dɛ mɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ Doctor Riek Machar, ɛnɔnɔ kɛnɛ wut mi cɔal kɛ General Jackson. General Jackson ɛmɔ jɛn ɛ ram kɛl kä SPLA-IO. Jɛn ruac ɛ wä lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, jɛn banɛ kuɛn ɛnɔ. Tëëkɛ gua̱n mi̱eth mi cɔal i̱ General Jackson, jɛn ɛ wut Equatoria. Ɛ jɛn i̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ tëk Doctor Riek Machar cɛ jɛ kɛn kɛ ruɔ̱n 2006, gua̱a̱th ëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec kä Juba kä J1, mëë ca dëëcni kiɛ arɔsni Gat Machar kiɛ Doctor Riek Machar mëë ca kɛ näk thok parliament kä cikɛ dëëcni nyiŋ Kiir Mayardit, ci kɛn ŋɛ näk bɛ gua̱a̱th ëë ci Kiir Mayardit ciɛ plan ɛn ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ näk. Ɛn wanɛ mɔ cu Doctor Riek Machar cu rɔ cu luäŋ cu dee iŋɛ yu kɛn dee ni Kiir Mayardit kɛn yu joc. Ɛnɔnɔ gua̱th ko̱rɛ dan. Mëë ci ko̱r mëë cɛ bɛc kɛ wä kɛn kui̱ kɛ lo̱ŋ ni la buɔ̱n i̱ ca naŋ rɛy wec kä Juba kui̱ kɛ lo̱ŋ, la buɔ̱n dee ni mëë ca naŋ kɛ SPLA-IO cu kɛn cu riŋ kɛ duɔ̱p wä kä Congo mɔ. Wa jɛn gua̱th dan wä kɛ jek thi̱n kɛ wut cɔal kɛ General Jackson ni. General Jackson, ɛn gua̱th mɔ, jɛn ni nɛnɛ. Jɛn kɛ gua̱th dan ci Doctor Riek Machar mëë cɛ jiɛn cɛ jɛ luäk. Ɛ ram mi dan i̱ luäk kɛ gua̱th i̱ cɛ rɔ bar thi̱n kɛ Equatoria. Ɛnɔnɔ. Cuɛ wee cɛ tikdɛ cɛ kɛn, jɛn kolɛ lar ɛ tämɛ ɛn cɛ tikdɛ kɛn. Duŋni mɛn dan in lukä kɛ Doctor Riek Machar. Jɛn Doctor Riek Machar mi dan i̱ ca kuluny jɔk kä South Africa mi ba i̱ kuany ala kuäär, ala vice president, first vice president rɛy mal mi wa tha̱a̱ny rɛy wec kä Khartoum kä Sudan kɛ 2018, mi kual cɔl peace agreement, 2018 peace agreement. Jɛn mëë ci Riek Machar mëë cɛ kɔm jek jɛn kɛnɛ muc kɛ kɔm, kɛnɛ muc kɛ gua̱a̱th. So dee kɔn cɔl ni wut ɛmɛ gua̱n mi̱eth. Wut ɛmɛ cɛ nyuth gua̱a̱th ni wä jɛn go̱o̱rɛ ni kuɛn cɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee tëk raan derɛ jɛ kɛn. But Doctor Riek Machar jälɛ kɛ dec ni ti ŋuan ku tëkdɛ ku ilɛ wä kɛn dee mi guic kɔnɛ. So wut cɔal kɛ General Jackson ɛ ci ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Jɛn ram kɛl kɛ SPLA-IO mi general. So kua mɛn daan ni cɛ lat kua jɛ lɛ liŋ. Jɛn cɛ defect kiɛ cɛ thiay cɛ wä kä kumi Kiir Mayardit cuɔ jɔw mɛ cuɔ ikulɔ wä lat. Ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r jɛ ba jɛ nhɔk kɛ Kiir Mayardit, jɛn cɛ rɔɔd, cɛ thiay kɛn i̱ dee ni cop kɛ ku da̱ŋ ŋuan. Jiɛn kɛ kä SPLA-IO cikɛ wä kä SSPDF ala duŋ Kiir Mayardit. So jɔw mɛ jɛn jɔw dan ci wä dee la̱t. Ci puɔ̱ny Kiir Mayardit cɛ wut mɛ cɛ accept kɛ wä cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ lat jɔr. So mɛ dee thi̱n jɛn ɛ ji̱n mi ci Doctor Riek Machar cɛ lat jɔr ɛ ticket kä ji̱ kɛ wut kä kum Kiir Mayardit. Jɛn ɛn mi yɛn ɛ dial a tämɛ. Ɛn a la defect bä wä kä Kiir Mayardit bɛ lar ni Riek Machar cɛ ŋa na jek Riek Machar tin and all that. So jɛn dan ɛn lät kɛnɛ. Okay. Ɛ nyɔk lɛr jɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam ja̱a̱n kä rodiɛn kä Warrap State. Ci nɛ bäkɛl cikɛ li̱w kɛ nɛ wäl bäkɛl ti tekɛ buɔt dit. Ko̱r ɛmɔ tuɔɔk ɛ kam Thik community kɛnɛ Akok community, ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä wa jɛn ɛ ko̱r ɣɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱r ɛ wec kä Warrap State ɛn wi̱nɛ mi Di̱ŋkani kiɛ Ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ tɛ̈rɛ kä rɔ̱diɛn. Lo̱ näk kɛ rɔ̱diɛn i̱ ciaŋ. Nɛmɛ ɛ jɔw mi go̱o̱rä dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, ɛn banɛ nyɔk jɛ kä lɛ rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.